Welcome to the verb of the day with simple and easy Arabic. Wash. As an imperative masculine, غسل. As an imperative feminine, غسلي. As an imperative plural, غسلوا. How do we conjugate the verb in the simple present? أنا بغسل. أنت بتغسل. أنتي بتغسلي. أنتو بتغسلوا. نحن منغسل. هو بيغسل. هي بتغسل. هنن بيغسلوا. Let's see how we conjugate the verb in the simple past. أنا غسلت. أنت غسلت. أنتي غسلتي. أنتو غسلتوا. نحن غسلنا. هو غسل. هي غسلت. هنن غسلوا. Did you enjoy our video? And do you want to learn more? Check out our Patreon. If you become a Patreon, you get access to much more study material. See you there!